All India Mahila Congress Committee Convention Delhi rongsopi Talkatora Stadium along kepamanpon. Delhi rongsopi along labangso All India Mahila Congress Committee Convention Talkatora Stadium along kepamanpon along Nijang Karbi Anglong Mahila Congress Committee atum ta chetongdun. Nijang Karbi Anglong Mahila Congress Committee amaiphi Kareng Phangchopi pen kepachinipon, Delhi rongsopi along labangso Mahila ameipi along kachetongdun pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum ajir dingkloi pen kar-i mate kachesongpon Article 244 aputhak pinpur alo pajirdun longlo. Lapen labangso pinpur alo along ketokpon aputhak non kevangji MP election Congress atum manifesto along kepatokponji aphan puta pachinipon. August 17, 18. 17, 18 arni all Mohila, mane All India Mohila haladak mane convention do. Amatsi nelitum West Karbi Anglong pen ta nelitum block, sarita block do. Lasi laso block president, secretary nelitum kadokave milai pen neli ahin pen president, secretary pen damlo. Lama bang throksi nelitum West Karbi Anglong pen ta chetongdunlo. Laso nelitum haladak kachetongdun abangke lapu helo je non koson ma hadak kedun pen nelitum West Karbi Anglong pen pusitame isi karjudun long mesen nangji pusi nelitum hadak dunlo. Lasi haladak dun pen nelitum pusitame ilitum non kevangji a-election mate MP election 2024, 2024 kosonsi kepahaiji ma mate ke vang, mane asorkar vangvekpo pu alamsi alangtum ta ningjelo, laso aphuthak ilitum kopi ma kamathapon pusitame halatum ta lapuson alamsi ilitum aphan nangpachinidunlo. Lasi nelitum haladak pini kijuidun pu ason a-system pu ta kalilo, than ta kalilo, laso meeting abangke nelitum chetongdunlo, lahai alam arjudunlo, lapen abangke ilitum Karbi Anglong akemang, mane Article 244A, laso aputhak Hemprek apharman pusitame neli ahin pen pusitame pinpur alo pajirponlo. Laso pinpur alo kepajirpon abang abangke Article 244A, mane non kevangji MP General Election 2024 ANC Party Vision document mate isi election manifesto along kethapon, mate non MP election laso ahut kethapon nangji mate laso thaponvek nangji pusi ma neli ahin pen pusitame laso pinpur alo abangke neli ahin pen pusitame piponlo. Lalo. Lasi ilitum non alangli Rahul Gandhi asorkar mate Congress asorkar kevangji pu ahut abang ilitum jongsi asorkar ingni longlo pulo tangte Hemprek abangke longvekpo lapen longvekji, alangli kachechak ta do, kedamtang election ahut, MLA election ahut, laso ateng pensi, laso akemang neli ahin pen tame ningting neli pen lasi neli laso memorandum ta neli pipondetlo, lapen alangli Rahul Gandhi asorkar, Congress sorkar kevanglo pulo tangte ilitum hang ta hangdunvek nangji lapen ke Hemprek tame alangli nangpiponvekpo pusi neli ahin pen tame ning chethepon do. Haladak isi BJP aphan ke angkur aphelong anta mane hirlangpon-et pu ansi mane hirlangpon-et nang pusi itum Karbi Anglong along tame, Dima Hasao along tame mane hirlangpon-et nangpo pusi neli ahin pen tame haladak ningjedun. Ma anuttin a-state baideo mate nelitum Manipur along abaideo, president baideo tame neli dungsi kangni haladak atum ta ari nangkacherdepdun mate kehang asarlang abangke penang amsi lasi laso hadak kedun abangke ining kahonduk mate ining ke-oi pu alam di hadak le thurok abangke Delhi arongsopi le thurok abangke kaphereji kali, isi interested abangsi isi emai na ta kaprek si vangji hadak ma ili so-arlo abang ta undunji mate unvekji pusi neli ning chethepon. Hangdun mane ahoklo, neli laso alamdet le neli kedam pu ta kalilo, la convention det apharman le neli kedam pu ta kalidetlo. Sitame neli itum Karbi Anglong mate itum Dima Hasao, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao, itum Karbi Anglong akemang mate laso neli Delhi isi ke neli damde, isi jat non pusita itum akemang itum do apot, lasi neli isi neli ahin pen tame isi neli lut thui neli chepon pen neli pilong nangji pu alam lasi neli piponlo hadak, hadak neli damlo ponlo, lasi haladak nelitum All India Mahila President nelitum Nita ma'am aphan abangke neli ahin pen tame alangliphan tame neli piponlo, kipi alam abangke alo along ketok abangke ilitum Article 244A non kevangji a-MP General Election 2024 NC a-party mane vision document mate election manifesto along kethap nangji mate itum kene laso apharman non kelang ke MP election sitame West Karbi Anglong pen sitame laso lo abangke piponlo, mane nelihin pen sitame laso lo abangke nelihin pen sitame neli piponlo abangke. Athema non kevang di MP election mate non September tarik abangke hot helang, sitame September abang non Rahul Gandhi sitame Bharat Jodo Jatra laso kevang ke ahut sitame nelitum West Karbi Anglong pen sitame ako ne laso puthot laso lo abang ako ne Thepi abangke ilitum hadak kejok abangke ilitum jehetu laso article itum kemang mate itum laso manifesto along ketok ateng pen ilitum kopima kemang abangke labang itum longvek nangji. Kopima laso. Ilitum hadak kejok dam abangke Article 244A mane Hemprek apharman he. Hemprek apharman si mane kehang kehang dampiklo mati. Sansar Sikom pusitame ba KASA pusitame hang dampiklo. Sitame itum Congress along ta ketok do, itum Congress along ke kedamtang MLA election ahut pusitame Rahul Gandhi ji abang kachechak do. Pati ni ne det. Abangke ahok lo labang kachechak dolo nelitum mane non MP election kevangji abangke un-an ke nelitum non district ne hadak pensi mane ne main abangke chelalo je hadak pen leroklo pulo tangte ne abangke nelitum nota constituency do, block mohila atum aphan pusitame alanglitum aphan thapo, lapen abangke nelitum leadership dodet pen lo pulo tangte mane nelitum bari meeting pusitame nelitum padu pon pulang. Lapen ke non September first week ne pine la booth honmilon lo, la booth honmilon jongsi biponlo pulo tangte nelitum Assam Pradesh pen pusitame BJP pen pusitame nelitum mane Bhupen Bora sir lapen abangke in-charge ladak loji, lapen ke neli pen pusitame Mohila President Mirabor Thakur Baideo aphan pusitame neli pen apon, apon si mane.